Byłem świadkiem upadku ludzkiej duszy. Poległa ona w boju, bo on wolał się włóczyć. Gdy odstępował bliskich, wtedy runęły mury. Ty okaż się mądrzejszy, zaprowadź się do góry. Nie mam zamiaru bredzić, że wszystko będzie proste. Nie wszystko co wymarzysz, podane jest na stole. My mamy aspiracje, czerpiemy z tego siłę. Kiedy znajdzie się ktoś i doceni wysiłek. Wolimy pić na moście, być ze swoimi ludźmi, niż pędzić świnie w lesie i wyśmiewać ich zgodnie. Tu rządzi miejskie prawo i chyba jest za mało dowodów, by podważyć nierozerwalny chaos. Każdy ma swoich ludzi, z którymi chce się nudzić. Przyjaźń na całe życie, z tą myślą się obudzić. To czasy błogostanu, by zlikwidować ucisk. Wygnamy złe emocje, a spokój do nas wróci. To taki mój dekalog, obity monologiem. Słowa wplecione w wersy nazywam własnym nałogiem. Doceniam troskę bliskich, moja odwieczna siła. Od nich zawsze zależy, jak długa będzie lina. Poniekąd gdy się wspinam, bębni moja kocina. W odgłosach słychać krzyki, spada moja kotwica. Ta scena z gra do bicia, spamiętać nie wytrzymam. Podajmy sobie dłonie i zróbmy to już dzisiaj. Byłem świadkiem upadku ludzkiej duszy. Widziałem jak się męczy, mam obraz tej katuszy. Wszyscy z jego szydzili i kiedy został z niczym. Nie ciągnął tego dalej, bo skończyły się siły. A przecież tak niewiele człowiekowi potrzeba, by poczuł się szczęśliwy i miał kawałek nieba. Wszyscy jesteśmy równi, czy jeszcze to pamiętasz? Łapanie się za słowa, weź sobie to do serca. A gdybym ci powiedział, że idę z własnej woli, jak kiedyś powiedziałeś, sam dosypuję soli do rany, którą i tak nikt nigdy nie okiełzna. Witamy na planecie, a nazywa się Ziemia. Dostrzegasz pozytywy? No to jestem winny ci wyjaśnienia, dlaczego na świat mi się śnił. Nie wierzę w lepsze jutro, a wkład własnej pracy, że jak nigdy nie żyłeś, a przyjdą lepsze czasy.